Zoo siab ntau na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab ntau hnub no ces wb ob niam txiv rov qab tuag tu hmab tsawb hmab ntoo hmab pob kws na yom. Tshav kub kub lawm thiab na. Tag kis no ces wb tuaj ntxov ntxov kawg nkaus li na. Wb tuaj ntxov ntxov kawg tiam sis ib zaug no ces tshav twb pib kub thiab. Tam sim nyob rau ntawm peb zos no ces tshav kub kub kawg nkaus li na. Ces tsuas tuaj ua thaum sawv ntxov mus txog tav su xwb ces tab tom yuav tsaus ntuj ces yuav ua tsis tau, rau qhov tshav kub dhau na. Tej pob kws no fab fab kawg nkaus li na yom. Nej saib na, mus puag pem tej ntoo ntsuab xiab los puav leej yog pob kws tib si na, tiam sis nws fab fab kawg nkaus li na. Yuav tuaj tu hmab ntoo, yuav tuaj muab tej tsawb ntov pov tseg tag ces peb yuav tuaj tua tshuaj rau kom txhob fab fab thiaj kav mus txog thaum cov pob kws siav na. Fab na, nej saib na, tej yog ntoo loj loj kawg nkaus li, tseem xeem tuaj muab coj los dob, muab coj los hlais hmab ntov tsawb pov tseg, ntshua ntoo pov tseg tag ces peb mam li tuaj tua nroj rau cov nyuam nroj me me nyob rau cov pob kws na yom. Tag kis no ces wb twb tuaj ua qhov tom no tag na yom. Wb tuaj nthua cov tom no tag, muab ntoo tej ntoo loj ntov pov tseg tag ces nws kuj tsis tshua fab lawm, tsis muaj tsawb thiab na. Rau qhov tias wb muab cov tsawb thiab cov ntoo loj coj los ntov pov tseg tag ces tshuav cov qev nyob rau cov pob kws xwb, ho qhov no ces tshuav thaj yog no na. Ntsuj no mus rau puag pem no na yom, nej saib no pluag loog puag pem no na. Ces wb tseem ntov cov tsawb no mus es kom nto plaws luag ces wb mam rov qab los ua ntsuj tim phab tim lo na. Tej no ces tsis tau ua, tej no pliag tseem xeem ua los na yom. Fab fab kawg nkaus li na. Tej no tej no xyov cas yuav fab luaj tiag cov no. Thaum twb tua nroj tag thiaj li cog pob kws rau thiab cog tsawb rau tiam sis xyov cas ua li no yuav fab luaj li lawm lauj. Tej no tim tej no fab tshaj plaws. Ntoo loj nroj siab dhau pob kws, tej saib tej pem tej no. Sab kawg li na yom. Wb so wb haus dej tas ces wb yuav rov qab tuaj ua nram qab no mus na. Tej tsawb loj loj kawg nkaus li na. Ces tshav tuaj tshav twb kub kub wb na. Lub sij no nws tsis zoo lub sij no no yom, lub sij no ces tshav kub kub kawg nyuam qhuav tawm xwb, wb fwm ntws lug vaum vaum kawg nkaus li na. Nyob ces wb ua ntsuj no lawm pem, nej saib tej no. Wb ua qhov no lawm puag pem, qhov no lawm puag pem. Ntau tshaj plaws thiab, ua no puag pem hluav teb pem deb tshaj plaws cas thiaj ua nto luag xwb. Tsis pom qab yuav ua li cas na. Yeej meem peb ua txhob ntsia luag kiag, ua ua ib tsam seb zoo li cas xwb. Lub neej Hmoob ua cas tej no yuav nyob nrog yus mus li los cas tsis paub hnub yuav hloov mus nyob tej tsev txias txias li, xyov laj lug. Yus los ua tsob Hmoob ces ua ib siab na. Tsis ua los yuav tsis tau noj thiab ces yuav tsum tau ua thiab. No yog peb lub pas taus dej uas peb pua kom taus dej peb tuaj tsuag ntso na. Tab sis mas thaum ub tuaj tsuag tag mas wb twb muab kho zoo zoo lawm tab sis mas xyov thiab, tau ob peb hnub tuaj txog na has twb piam tag li no ces twb tsis tau dej li lauj, xyov tsis laib tsuag ntso li lauj. Cov pob kws no ces twb loj loj twb zoo zoo rau chiv na. Ua puag puag tim ub lawm. Thiab ua puag pem luag teb os. Ntsuab xiab ua puag pem xwb. Pob kws mas loj loj zoo rau chiv heev li tab sis mas peb tseem tsis tau khoom tuaj rau chiv thiab. Kab no no nplooj pob kws kawg li na. Kab muab pob kws coj los noj khi tag zoo li no thiab. kab mas noj pob kws kawg nkaus li os. Tej no nplooj khi tag si rau qhov tias kab muab coj noj tag si na. Kab tho lub plawv tuaj xwb os cov no na. Ua tsaug zoo ntsis, tseem pob kws hauv. Ntshe wb ua ib tag su tsis ntau pem luag teb los, kaj ntug rov qab tuaj kheev ntsis tag lawm. Tam sim no ces wb twb sab sab tsawv thiab ntag na tam sim no na. Ces wb twb ib leeg ua ib lub kaum teb xwb. Wb twb ua puag nram qab teb no los nej saib, kwv tij sawv daws nej saib na. Wb ua puag hauv no los na yom. Puag nram tej no los nej saib na. Ua puag nram qab teb los ces wb twb ua los txog rau ntawm no lawm. Nej saib twb los txog tej no na. Wb twb ua tag ntau tsawv thiab os, wb ob leeg xwb kuj fab fab thiab ces wb twb ua tag npaum no na. Tab sis twb tshaib plab lawm. Wb twb tshaib plab thiab nqhis dej kawg li lawm. Hnub ces wb twb tsis ntim su thiab na, ces tuaj los wb twb mus tsev thiab lauj. Los ntau kawg nkaus li ne yom, kwv tij sawv daws saib na. Ntau tshaj plaws li, ua li cas tsis paub tag li na, rau qhov tias nws fab fab thiab ob leeg xwb ces ua tsis qeg. Yus ib tug neeg me npaum no tuaj tej plas teb ntau npaum no yuav cas ua tag sai ne yom. Fab fab no ces ceeb ceeb laj ua tag li na. Ces tshuav puag pem tej luag teb no thiab na, ntshai wb yuav ua ces ob hnub seb puas tag. Tseem tuaj tua nroj thiab ne yom, tuaj ua cov hmab ntoo thiab cov tsawb siab siab tag ces tuaj tua nroj qes qes thiab na. Cov qes qes no kuj tsis paub tias xyov tua tsawg hnub thiaj tag thiab. Xyov kuv tus niam tsev twb tsis hais lus li, tab sis sab sab lawm, npau taws tsis xav hais lus li na. Ua tib neeg nyob no thaum tias yus tseem nyob ib tug me pes thwm tsis hnov khwv tsis hnov tawm fws tsis hnov sab mas thiaj li xav hais lus zoo xwb, thaum npau taws tuaj thiab khwv khwv lub fws nrog lub zog qaug no yus kuj muaj qhov tias tsis xav hais lus li no na yom. Koj niam, los ua tim no wb ua tim no. Sab sab no na yom, tsis xav ua na. Tam sim no ces wb twb ua ntau ib ntsug na yom. Wb ua puag nram tsob ntoo no los ces wb twb ua puag nram no los rau nram no, los ntau plaws lub luag pem no na. Ntau plaws tim no ces ib yam saib kuv tus niam tsev tab tom ua rau tim no na. Ces ib yam nws kheev qhov tim no tag thiab ces nws los ces wb yuav mus tsev lawm. Kuv mus kho pas dej ces kom tau dej thiaj tau tuaj tsuag nroj na yom. Ces ib no kuv los so qhov no tos nws ces nws ua qhov tid tag los ces wb yuav mus tsev lawm xwb lauj. Saib saib lawm na, sab sab kawg thiab tshaib tshaib plab lawm, wb yuav mus tsev lawm, nqhis dej kawg thiab na. Tag kis ces mam tuaj ua qhov nyob rau phab puag tim no nej pom na. Phab tim tsob ntoo loj no, kaj ntug mam tuaj ua phab tim no na. Hnub no ces wb ua qhov no xwb, kaj ntug mam tuaj ua phab tid na. Sab sab ces ib hnub ua ib qho xwb, hnub no ib yam twb yuav ze 1 moos ntau na, twb yuav txog 2 moos tuaj lawm. Wb sab sab kawg wb tsis ntim su thiab, yeej npaj tuaj ib tav su xwb tab sis ua ua twb yuav dhau sij hawm noj su thiab no tab sis wb yuav mus tsev lawm. Ua Hmoob ces yeej tau khwv khwv no na kwv tij sawv daws na. Tam sim no ces kuv tus niam tsev los ces wb yuav mus tsev lawm xwb na. Ib tug me sab sab maj mam los xwb twb hais tsis tau lus thiab twb los tsis tau ceev thiab na yom. Tam sim no ces wb ob leeg puav leej sab sab kawg nkaus lawm twb hais tsis tshua tau lus na, rau qhov tias nqhis mov los nqhis, nqhis dej los nqhis li na yom. Sab tshaj plaws li na. Tshav los tshav kub thiab mas tsis pom qab hais li cas li. Lub neej Hmoob mas thiaj txawj sab xwb. Koj los tsis tau li los? Twb hais tsis tau lus na yom, hais yau yau lawm xwb. Mus tsev xwb yom. Sab tshaj plaws. Rov qab muab lub kaus mom coj so ntsej muag xwb. Koj tsis huv qias neeg os. Tag kis mam tuaj ua dua los? Tag kis mam tuaj ua dua na. Ces wb mus tsev tiag tiag na. Kuv los so ib pliag ces kuv twb los siav zog tab sis kuv poj niam los lawv qab ces nws tsis tau khwm, sab sab kawg nkaus li na. Tej no ces thaum peb luaj peb yuav cog tsawb cog pob kws tab sis mas peb muab luaj tau ntau dhau ces peb cog tsis tag rov qab fab fab tuaj na. Ces peb cog ntsuj no xwb yom. Cog qhov nej pom no xwb. Peb cog 4 kis lus na. Cog tag 4 kis lus pob kws, noob pob kws rau yom. Ho tsawb mas cog tag 300 lub hauv paus tsawb. Yog lam zoo zoo mas yeej tau noj na, tab sis txhawj tsis zoo xwb yom, vim rau qhov tias cov av no tsis yog av rog, av muaj yuag yuag thiab na. Nyob roob qhuav xwb yom. Mus tsev xwb las. Wb mus tsev na yom. Wb mus tsev lawm lauj, sab sab ces mus tsev tag kis mam tuaj dua na. Es thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na yom. Yog leej twg pom thiab nyiam thiab hlub tshua txog Hmoob lub neej nyob toj siab no thov pab sub pab like, yog pab subscribe pub rau kuv thiab na. Ua tsaug kawg nkaus rau ib tsoom phooj ywg saib txhua tus na, thov ua tsaug ntau na yom. Ces ib no wb mus tsev.